Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles amaziɣ. Yeqwa-d wawal ussan-agi ɣef yiṭij neɣ abeddel n unẓu, akka le changement climatique. Yeḥma lḥal mliḥ, aql-aneɣ di tegrest, yessewḥac lḥal, ulac irkelli lehwa, d ayen yesmuɣebnen akkit imdanen, ama d ifellaḥen, ama d wiyaḍ, imi tudert-nneɣ tcudd ɣer waman. Yal wa amek d-yessegzay neɣ amek d-yessefham liḥala-agi n tegnawt, wa yettarra-tt ɣer tussna, abeddel neɣ le changement climatique. Ayɣer? Wa yettarra-tt ɣer txuṣṣ leḥnana gar yemdanen, d ddɣel i izedɣen imdanen, yettma iɛuqeb-aɣ-d Rebbi, ulac tiqqit n lehwa. Gar wa akked wa, ad ken-awiɣ ɣer zik, zik-nni, asmi yella Sidna Musa, ad awen-d-awiɣ yiwet teqsiṭ tcudd ɣer wayagi. Am akken teẓram akkit, Sidna Musa d yiwen n nnbi yettmeslay netta d Rebbi, qqaren-as s taɛrabt Kalimullah, yettmeslay netta akked Rebbi. Qqimen at Isṛayil 40 n yiseggasen ur d-tewwit ara lehwa. Yeccetka Sidna Musa i Rebbi, yenna-yas: "Ayen a Rebbi, a Sidi Rebbi, ayen ur d-tekkat ara lehwa?" Yenna-yas Rebbi: "Axaṭer yella yiwen gar-awen dinna deg at Isṛayil neɣ udayen, yexdem akk tixnanasin annect-ilatent, yeɛṣa Rebbi seg myal tama, skud mazal winna gar-asen ur d-tekkat ara tiqqit n lehwa." Iruḥ-d Sidna Musa, yemmeslay-d i at lqum-nni-ines neɣ i at Isṛayil neɣ Isṛayil, yenna-yasen: "Atan yella yiwen dagi gar-aneɣ, deg ddra-s i iḥejjeb Rebbi lehwa, ur d-tekkat ara, iḥejjeb ṛṛeḥma-s fell-aneɣ, ma d agella ur d-yeffiɣ ara, ur d-tekkat ara akkit lehwa." Wa yettmuqul wa, winna yeɛṣan akken Rebbi xeddmen tixnanasin, yeḥṣa d yiman-is. Amek ara yexdem? Ad d-yeffeɣ d lɛib, ad t-id-walin akkit. Ad yeqqim ur d-tekkat ara lehwa, ula d netta ad yemmet si ccer d laẓ. Yeɛweq d acu ara yexdem, yettru-yas deg wul-is i Rebbi, yenna-yas: "A Sidi Rebbi aḥnin, semmeḥ-iyi." Yenna-yas: "Nekk d lɛebd-ik, neɣ d akli-ik, teẓriḍ, tikwal kan nezmer ad necceḍ." Yenna-yas: "Aql-i ɛuhdeɣ-k seg wass-a d asawen ur ttɛawadeɣ ara akk ad xedmeɣ ayen n dir, serreḥ-d i ṛṛeḥma-k, axaṭer aṭas ara yemmten, ma d agella ulac lehwa." Imir kan tebda lehwa, tebda lehwa la d-tekkat seg teqqim 40 n yiseggasen, iḥejjeb-itt Rebbi. Yewhem Sidna Musa, yiwen ur d-yeffiɣ, meɛna tewwet-d lehwa. Yuɣal almi d Rebbi, yenna-yas: "A Sidi Rebbi, amek akka?" Yenna-yas: "Tenniḍ-d alma yeffeɣ-d yiwen seg wigi i k-yeɛṣan ara d-tewwet lehwa, meɛna ur walaɣ ara ula d yiwen yeffeɣ-d." Yenna-yas: "A Musa," yenna-yas, "wagi i yeɛṣan akka," yenna-yas, "yessuter-d deg-i ssmaḥ, ihi ssurfeɣ-as. Mačči alma yeffeɣ-d, yettma deg wul-is, yessuter-d ssmaḥ, qebleɣ ssmaḥ-nni-ines, neɣ qebleɣ ad as-semḥeɣ." Yenna-yas Sidna Musa i Rebbi, yenna-yas: "A Sidi Rebbi, ttxil-k, ma ur yi-temliḍ anwa-t wergaz-agi akken ad as-iniɣ tanemmirt." Yenna-yas Rebbi sebḥanu, yenna-yas: "A Musa," yenna-yas, "asmi yeɛṣa wergaz-agi, ur d-nniɣ ara aniwa-t." Yenna-yas: "Tura seg itub tebɣiḍ ad t-id-iniɣ i wakken ad ḥecmeɣ, ad t-id-walin wiyaḍ." Yewhem Sidna Musa, yessusem. Tuɣal-d lehwa ɣer tmurt, Rebbi yettmuqul s ulawen, ur yettmuqul ara s udmawen. D tamɛayt s wazal-is, ad d-yesseɣli Rebbi ṛṛeḥma gar yemdanen. Ma d agella d ṛṛeḥma i ixuṣṣen, nessaram ass-agi imdanen ad ɛeqlen iman-nsen. Wi bɣan ad tṣeggem, iṣeggem iman-is, yelha yiwen ad itezzem iman-is. Mi ara d-yaweḍ yiḍ, uqbel ad tegneḍ, xedmeɣ aya, ur xdimeɣ ara aya, wagi yecbeḥ, wagi ur yecbiḥ ara. Yelha ad nemyuzzamet nekkni d yiman-nneɣ uqbel ad ntezzem imdanen. Syagi si taddart Iwaqquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ssarameɣ tella di lmendad n umecṭuḥ d umeqqran teqsiṭ n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣellut ara, tikim ɣef j'aime am yal tikkelt, tkumuntim neɣ twentem. Tezzuzrem-tt aṭas aṭas i wakken ad d-beɛzeq ccbaḥ n wawal amaziɣ di rebɛa n tkurtiyin n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat ma yebɣa bab n igenwan, ar tufat.